Амалхъомдзинады рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны ис закъонмӕ гӕсгӕ бардӕттӕг ӕмӕ инфраструктурӕйы гӕнӕнтӕ. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур Амалхъомдзинады советы фыццаг ӕмбырды фехъусын кодта нӕ республикӕйы экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ амалхъомдзинады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ныртӕккӕ ӕххуыс кӕнынц гранттӕ райсынӕн. Зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады министрад 3 милуан сомы бӕрц субсидитӕ дих кӕны стурвосы куыстгӕнӕджы хсӕн, милуаны ӕрдӕг та зайӕгойты куыст чи кӕны, уыдоны хсӕн. Амалхъом адӕмӕн фадат ис зӕххытӕ хаццоны райсынӕн дӕр. Уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн сӕ 18 адӕймаджы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Уый ӕрмӕст ацы аз, фӕлӕ ӕмбырды архайджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарад парахат кӕныны ис зындзинӕдтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, зӕххыты кадастрон аргъыл кӕй бафтыд, уый. Уый фӕбӕрӕг муниципалон бюджеттыл. Хицӕн фарста амалхъом адӕймӕгты ӕмӕ энергетикты ӕмгуыстад. Сӕ лӕггӕдтӕ зынаргъӕй-зынаргъдӕр кӕй кӕнынц, уый фӕзыны амалхъом адӕмы куыстыл ӕмӕ сӕ къуылымпы кӕны, арӕх сӕ куыст дӕр бауромынц. И поддерживать будем, конечно, тех предпринимателей, которые уплачивают налоги, которые, не прикрываясь фирмами-однодневками, законно ведут свой бизнес, заботятся о своих сотрудниках, создавая им достойные условия для работы. И, конечно же, не забывая интересы республики не только по отчислению налогов, но часто складываются определенные обстоятельства, когда бизнесу необходимо, ну, необходимо бывает поддерживать те или иные акции, проекты, которые на территории республики реализуются. И хотелось бы, чтобы мы также совместно анализировали, кому какие средства предоставляются и на какие цели. И какой результат они приносят для республики. Создаются ли рабочие места и так далее через эти инструменты поддержки.